Yang kedua janji Allah menurut sebagian ulama adalah warahmah. Namaseki Puang Allah Ta'ala. Narekko isabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, insya Allah pammasena Puang Allah Ta'ala. Rahmat dan rahimnya Allah. Kalau kita berbicara tentang kasih sayang Allah, ketika kita menelisik kata Bismillahirrahmanirrahim, yang setiap waktu, setiap hari, kita tidak pernah tahu berapa kali kita ucapkan. Ternyata penafsiran ulama, kalimat Ar-Rahman dan kalimat Ar-Rahim adalah dua kata dari sumber kata yang sama. Magi pale Puang Allah Ta'ala, ada kata Ar-Rahman, ada kata Ar-Rahim. Ternyata Ar-Rahman, pammasena Puang Allah Ta'ala, yetu nawereng maneng sininna anu ripancajiwe, to matinulu massempajang, to makuttu massempajang, engka maneng sifat Rahmannya Allah. Selleng de naselleng, sifat Rahmannya Allah tetap ada. Naekia sifat Rahimnya Allah tidak diberikan kecuali kepada orang yang beriman. Pammasena Puang Allah Ta'ala nawereng maneng. Tedani mabiasa tauwe. Maneng kadalle'na yanu. Samanna de nenre na matinulu majjuma, engka mati yanu liwa kuttunna majjuma, maneng ka pade makessing ita pakkalinoanna. Itu sifat Rahmannya Allah. Neki yalenni ko, yalenni ko lino. Jangan pernah berharap lagi sifat rahimnya Allah di akhirat. Yaleng maneng, benengngi riti Puang Allah Ta'ala pappada, akkada-adana itu patauwi. Nulle napesuruke Puang Allah Ta'ala makkada tarima maneng memang ko lino, tapi aja mutajeng. Salah saya itu. Kenapa? Sifat rahmannya Allah ada, akan tetapi sifat rahimnya Allah hanya khusus kepada orang yang beriman. Yang ketiga janji Allah adalah, "Wa ulaika humul muhtadun." To engkewe sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, orang itu akan diberikan hidayah di dalam kehidupannya. Ketika kita berbicara tentang hidayah, maka kita akan berbicara tentang persoalan hati. De'gaga seddi rupa tau mulle pakedoi atinna pada-padanna ripancaji, narekko tania Puang Allah Ta'ala pakedoi atinna itu tau. Persoalan hidayah adalah persoalan hati. Makanya apa tiruangngi pole ko Puang Allah Ta'ala. Tugasta idi rupa tauwe hanya mengingatkan, hanya amar ma'ruf nahi mungkar. Tugas kita hanyalah ta'awanu alal birri wat taqwa, situlu-tulu ri decengnge nennia ametorengnge, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Aja to situlu-tulu ri dosewe nennia assipubalingengnge. Neekia pakedongenna atiwe pole ko Puang Allah Ta'ala. Namo maga bateta makkareso melo padecengi sedde rupa tau. Narekko tania Puang Allah Ta'ala pakedo atinna, dena mungkin kedo atinna iyatu tauwe. Riwayat yang sering kita dengar, bagaimana Rasulullah bersedih. Ipamadangi amurena Abu Talib yang memelihara Nabi mulai umur 8 tahun, yang mengajarkan Nabi berdagang, yang ke mancaji pallapi arona Nabitta, naekia mate madangi, de nengka napuada dua kalimat syahadat bekasi sebelah. Dalam sebuah riwayat, napaddeppe timunna Nabitta ri sidenna cina amureku, tabacami bawang, tapuadami bawang siseng kalimat, dua kalimat syahadat. Iya manganro-anroaki matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sebab mage, iyaro tappe'e, sionropi tellue onro. Takrir bil lisan, wa tasdiqu bil qalbi, wa jawahir bil arkan. Iyapatu nasukku teppe'na tassebbe to mateppe, sionro maneng iya telluewe. Takriru bil lisan, napaui nasaba lilana, wa tasdiqu bil qalbi, napattongeng nasaba ati, wa jawahir bil arkan, napogau nasaba lanro alena. Paman Rasulullah yang memelihara beliau. Melo mate, de nengka napuada dua kalimat syahadat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wa qala aidan, Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, tsumma innakum yaumal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, keadaan apapun, kondisi apapun yang diberikan oleh Allah dalam kehidupan kita, sejatinya ketika kita menyadari bahwa ternyata begitu banyak nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dibandingkan dengan musibah yang diberikan Allah dalam kehidupan, maka semestinya selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba sege egana pammase nennia pappenyameng nawerekki ri lalenna atuo-tuongetta, degaga angke'na paccobaiwe nasaba amegangenna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo paimeng salawa nennia pappasalama sukku ello ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi khatamul anbiya'i wal mursalin. Nabi nennia suro iya engkaewe mancaji akkacoereng malebbi ri lalenna atuo-tuongetta. Nabi dan Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi rahmat bagi seluruh alam. Sining tomatoa malebbiku nennia sessureng malebbiku iya engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Riolo de'na upatterui iya engkae mancaji amanah ri seseku ri lalenna iya wettu mabbarakkae. Willauwi ininnawa madecetta pada ibacangengngi Fatihah, iniakengngi appalanna tatteppe'ki alena silessuretta Mama Samir, iya engkae wellele ri pammasena Puang Allah Ta'ala onna suwewe. Mamuare nasaba abbacata, appalanna abbaca iya engkae ikiringeng ki alena, naweddinna mancaji laleng ipacakkari kuburu'na ritaroi ri onrong kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Allah. Ya. Amin. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takziah adalah bahasa Arab. Narekko melo ibettuangi yasengnge takziah, itu sejatinya lebih kepada orang yang ditinggalkan. Nasaba riasengnge takziah iyanaritu paddaga-raga. Niga melo iraga-raga pappeneddinna, niga melo ihibur perasaanna, iyanaritu to engkewe risalai. Magi naparellu iraga-raga, magi naparellu ihibur pappeneddinna, nasaba mabiasa ladde tauwe narekko ipatujui anu de' napasau kininnawa ri lalenna atuo-tuongenna, mabiasa ladde takkalupa pole sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Mabiasa ladde nasaba ipatujui ceddi anu de' napasau kininnawa pole sese arajanna Puang Allah Ta'ala, mabiasa nallupai maneng sininna pappenyameng iya engkewe pura riwerengnge ri Puang Allah Ta'ala. Makanya sesama orang beriman, di sinilah perlunya yang namanya takziah, iraga-raga pappeneddinna to engkewe risalai sarekkuammengngi nasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, na aja nalennye appalanna asabbarakengngi. Kenapa lebih kepada orang yang ditinggalkan? Nasaba narekko melo irita, nasaba pakkita mata ulu alena silessuretta iya engkewe lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala denre. Makessing ajokkengenna, madecenni amatengenna. Magi nato makkeda makessing na madeceng? Wedding jaji tempona massarang tubunna nennia nyawana, engka silessurenna ri seddena ulunna lalengengngi kalimat la ilaha illallah. Tempona mate makessing cemmena. Iwalung sibawa madeceng. Maega to sempajangi. Makessing lemme'na, maega to mantra illau ri kuburu'na. Idi engkae makkokkoe makkatudang-tudangeng ri lalenna i onrongnge, depa gaga missengngi matu narekko mateki iruntu muga ujuta iyarega nade. Tidak ada satu pun yang bisa meyakini makkada maga modelekku matu iya narekko mateka. Depa gaga missengngi makkada narekko mateka matu iya icemme mokka iyarega nade. Iwalu mokka ga iyarega nade. Engka moga tau sempajangika, engka makessing moga lemmeku iyarega nade. Saba maga mega kajajiang. Jangankan iwalung, jangankan icemme, lanro alena lagi mabiasa de nasiruntu rupa tau narekko massarang tu nyawana. Padahal kematian itu adalah sesuatu yang pasti kita hadapi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Idza jaa ajaluhum, narekko napoleini naseng Puang Allah Ta'ala ajalenna ro, la yastakhiruna sa'atan, de nawedding ipattanjeng cinampe makkada, "Eh Puang, ajasana tapamate, engka mopa de, engka mopa nacinna depa nalolongeng." De to nawedding, wala yastaqdimun. De to nawedding lelo makkada, "Eh Puang, liwa'ni lasana, liwa'ni anrasa-rasana, toro di bona tale tapamateni Puang, de gaga lalo." Nasaba anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala menurut sesana anre gurutta. Pada saat koke ri lalenna paremmananna indo'ta umuru 120 essona. Pada saat bayi itu ditiupkan ruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, koniro monro napattentu Puang Allah Ta'ala, dalle'na tauwe, ajjalenna tauwe, jodona tauwe, kemudian qada dan qadarnya. Makanya seddi sellekku makkunraie, yang kema biasa mattampu, iyapa tu nakedo-kedo iyatu anana'e, ri lalenna paremmananna indo'na narattepi 120 essona monro darana, nasaba kopiro wettuewe na inappa iseppungeng nyawa pole siarajanna Puang Allah Ta'ala. Sehingga ada ulama yang mengatakan, ketika ada orang yang keguguran, orang hamil keguguran, de topa naratte 120 essona gangka monro darana nalocco, de tona marigaga iyaro anana loccoe, de narigaukeng pada-pada gaukenna to mate marajaewe. Narekko naratteni patampuleng, 3 bulan ya, 120 hari 3 bulan. 3 bulan setelah monro darana nappa locco, parelluni igaukeng iyaro anana loccoe, ijama ujuna pada-pada ijamana to marajaewe nasaba purani makkenyawa. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amatengengnge manessa apolengenna. Amatengengnge manessa poleki matti ri bo'na iya tanaewe, de gaga laleng de. Engkami mariolo, engka marimonri. Makanya nasaba amatengengnge anu manessa, amatengengnge de siseng nawedding iya tau. Naekiya sebagai orang yang beriman, iya engkaewe parellu iya tau, iyanaritu aga pura ipassadiangengngi aleta moloiwi amatengengnge. Karena maut adalah sesuatu yang pasti kita hadapi dalam kehidupan, maka kematian tidak perlu kita takuti. Yang perlu kita pikirkan sekarang adalah, yang perlu kita takuti adalah engka moga ipassadiangengngi aleta untuk moloiwi amatengengnge. Naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e naparengngerangiki, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin." "Wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin." Tari tungke-tungke tassiddiwi watakkale pada napikkiriki aga pura napassadiangengngi alena moloiwi atuo-tuongenna baja. Karena kematian adalah sesuatu yang pasti kita hadapi. Amatengengnge de nakkada tomatua, de nakkada anak-anak. Saya dengar informasinya alena almarhum Kalolo ya. Iya. Amatengengnge de nakkada, iya pa namate tauwe narekko maladde ilasana, nasaba me biasa kajajiang silalota mabbicara tauwe yang kering-kering makkada lele pammasena ya. Karena syarat kematian hanya satu sitongenna ada. Ceddi ba syaratna amatengengnge. Aga, atuongeng. Yako tutuki, pasti mateki. Dan sebagai orang yang beriman, degaga anu nappakke totoro Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta, di balik setiap musibah, kita harus meyakini bahwa di balik setiap musibah, pasti engka pallebbireng napassadiaki Puang Allah Ta'ala, de namungkin de. Di balik setiap musibah, pasti engka hikmah. Hanya saja memang sebagai manusia mabiasa ipaddioloi napessutta, mabiasa nakoni monro parellu. Mataksia tau sarekkuammeng ipasabbara itu engkae risalai. Muloi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi aja na talebbi-lebbi batena muloi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Walaupun ada perbedaan pendapat, tapi ini yang sering disampaikan, hal-hal seperti ini kita tidak bisa kita perdebatkan. Mabiasa makkada tauwe, de nawedding ipatetti ke wae mata. Biasa nabo ujue. Padahal menangis itu kan manusiawi. Sebagai tanda pappujitta lima wettu mate, mappulo tokki sibola-bola madeceng, mappulo tokki sibola-bola. Ketika meninggal, itu hal yang sangat sulit ketika tidak menangis. Nasaba iyaro wae mataiwe itu sebagai bukti sarana ininnawatta pole laleng. Makanya menangis itu normal. Bersedih itu manusiawi. Hanya saja yang diharamkan oleh agama adalah ad-dannatu indal musibah. Terlepas dari ko engka selesai selletta makkeda harang itu bettari, itu pendapat, satu pendapat. Naiki engkaiwi idi mabiasa mengkalinga makkeda, ya engkai nakkamparangeng agamaiwi, iyanaritu ad-dannatu indal musibah. Addanna-dannae narekko nakennaki musibah. Aseng maddanna-danna, senaro. Katu mabiasa tauwe narekko amatengngi napabbosan-bosanni gemme'na, nakare-kare'ni rupanna, nakape-kape'ni wajunna. Apalagi narekko tomatoa biasa amateng. Tauwe biasa makko baja, maka nipi, tania pakkanci napake, pappaceppani malemma ladde talao. Sembarang ni napumaneng, kenapa ko ladde mana Puang Allah Ta'ala, lo mupa mica nakku magi namate, napamate mani. Engka mupa, melo mupa sibawa wija-wijakku magi lalamani. Iyana yaseng nakkada-kadai Puang Allah Ta'ala, natunra-tunra Puang Allah Ta'ala. Ini yang tidak dibolehkan. Tapi ketika menangis sebagai tanda sarana atitta, itu manusiawi, itu normal. Bahkan dalam sebuah riwayat, Nabi ketika anaknya yang bernama Ibrahim lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engka anakna Nabitta riaseng Ibrahim. Pole ri seddie makkunrai riasengnge Maria Kiptiah, pole ri Mesir. Riaseng Ibrahim, tempona mate menurut sebuah riwayat, sampai anunna wajunna Nabitta mapica nataro wae mata. Naika Nabitta tette nasabbaraki pappitotona Puang Allah Ta'ala. Jadi yang kewe naharanga Puang Allah Ta'ala dana-danae. Yang kewe nakamparangeng agamae kaleccu-leccue. Yang kewe nakamparangeng agamae kapau-paue narekko napatuturiki Puang Allah Ta'ala node napasakkininnawa. Kenapa? Karena salah satu tanda orang yang keras hatinya adalah orang yang tidak pernah basah mukanya dengan air mata. Narekko engka tau, de' nengka namapica rupanna nasaba wae mata, ceddi tanra iyatu to liwa tedde'na atinna itu tau. Tau matedde tongeng atinna. Nah, aga naseng riwayat. Iyaro Puang Allah Ta'ala nacacca ladde to engkewe matedde atinna. Jadi, messue matewe itu normal. Masara atewe itu manusiawi. Hanya saja, sekali lagi, yang diharamkan, yang tidak dibolehkan adalah ad-dannatu indal musibah. Dalam sebuah riwayat, sautani laknatani mismaru indan ni'mah wa dannatu indal musibah. Engka dua sammeng kaminang nabacci Puang Allah Ta'ala. Engka dua sammeng kaminang nacacca Puang Allah Ta'ala. Mismaru indan ni'mah. Appacodi-pacodi narekko tololongeng pappenyameng na yallupai sukkuruki Puang Allah Ta'ala, wa dannatu indal musibah, addanna-danna narekko nakennaki paccoba na yallupai sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, almarhum engka keluargana nasalai, engka silessurenna, engka sijisellenna, tasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi napakkappalangi Puang Allah Ta'ala. Nasaba namo de to sabbara de tona na mungkin lesu. Namo de tasabbara benengnge, yakkada-kadai Puang Allah Ta'ala, itanro-tanro Puang Allah Ta'ala, itunra-tunra Puang Allah Ta'ala, tuo pemeng lapettu mate. Na de gaga laleng. Lennye bawammi appalanna asabbarakeng. Ayat yang saya bacakan tadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Allazina iza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Allazina iza asabathum musibah. To engkaewe narekko ipatujui seddi musibah, ipappitutori ri lalenna atau tongenna anu de'na pasokkininnawa, natakko napuada makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," nasabbarakengngi pappitutona Puang Allah Ta'ala. De' nakkeda bawang inna lillahi, nakkeda de' nasabbara. Sabab biasa kejadian. Engkana tu mate, aga napau, inna lillahi, naikama. Nakkada-kada meki Puang Allah Ta'ala. Natunda-tunda mate Puang Allah Ta'ala, artinya de' nasibettu atinna napuada iyaro ade. Naikina yakini makkada inna lillahi, majeppunna idi pole koki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, mana degaga onrong alisungeng sangadinna Puang Allah Ta'ala, pasti lesuki. Alena mi lece yolo. Nasabbarakengngi pappitona tuna Puang Allah Ta'ala. Dalam sebuah penafsiran, natafsiriwi anre gurutta, nigi-nigi tau narekko ipatujui anu de'na sokkininnawa, engka musibah kenna ri lalenna atau tongenna napuada makkada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, engka jancinna Puang Allah Ta'ala tellu ri to engkae sabbarakengngi pappitutona Puang Allah Ta'ala, pole koi sambungenna aya engkae denre ibaca. Alladzina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Naseng sesanna to panritata engka tellu jancinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Nigi-nigi tau sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, ipatujui anu de'na sokkininnawa, nasabbara napuadi makkada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yetu tauwe naseng anre gurutta, ulaika salawatun min rabbihim, isalawaki yetu tauwe ri lalenna atutungenna. Na nigi-nigi tau isalawaki ke Puang Allah Ta'ala, salewangenni atutungenna yetu tauwe. Sebagaimana kita yang sering kita dengar, ketika kita banyak salawat kepada Rasulullah, janji Rasulullah begitu banyak. Dalam Al-Quran naseng Puang Allah Ta'ala, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Dalam hadis dikatakan, na iya to kaminang mareppere sibawa karena surga pammasena Puang Allah Ta'ala ri suri monri, iyanaritu to engkae kaminang mega salawatna na pappasalama'na lokkia. Dalam sebuah riwayat juga dikatakan, na iya tau kaminang masekke ri pallawangenna ummaku, iyanatu to engkae makkalinga asekku riteppu. Naekia de'na salawat na de'na pasalama lokkia. Walaupun jumhur ulama sependapat bahwa mengucapkan salawat itu tidak wajib, akan tetapi menjadi sunnah yang sangat dianjurkan. Nah, pekko tosi carana Puang Allah Ta'ala masalawat ki atanna. Pekko tosi salawatna Puang Allah Ta'ala ki atanna. Ulama, ada ulama yang berpendapat bahwa ternyata carana Puang Allah Ta'ala masalawat ki atanna, iyanaritu napabbarakka'na atutungenna iyatu tauwe. Dan inilah yang kita cari dalam kehidupan sitongenna ada. Barakah. Dan ini yang juga sulit kita dapatkan dalam kenyataan kehidupan sehari-hari. Kalau kita lihat, sering disampaikan, narekko tu mabbicara ri sesena waramparangnge, tania amegangenna waramparangnge ya parelluang. Aga pale ya parelluang? Barakka'na iyaro waramparangnge. Nasaba mega tau mega waramparanna naekia degaga barakka'na. Degaga gunana maluaq galungnge naekia macipi pappeneddingnge. Degaga angke'na maka loppo bolaewe naekia de nengka namanyameng tinroe. Degaga angke'na matanre jembatangnge naekia de nengka nasaliwangeng pappeneddingnge. Magi degaga barakka. Engka to tau irita bolana de namaloppo, wedding jaji bakkawa, wedding jaji salima, naekia narekko to tama samanna tenna pappeneddingnge mabbarakka itu. Saba magai, laisal ghina bi kasratil mal, walakinnal ghina ghinan nafs. Laisal ghina bi kasratil mal. Tenniatu riaseng tau sugi tongeng-tongeng, tau maluangnge lakara'na, tau megai agaganna, tau megai waramparanna, walakinnal ghina ghinan nafs. Naekia riasengnge tau sugi tongeng-tongeng, iyanaritu tau salewangengnge pappeneddinna. Ini keberkahan dari sisi harta. Anak-anak mabbarakka, mega tau mega anak-anak. Matanre sikolana wija-wijanna. Engka anak-anak, yasengngi malampe asenna, malampe pi gelarna, unru tanrena sikolana. Nah, ternyata lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala tomatoanna, namo bacanganna Fatihah nakiringa tomatoanna de to naisseng. Iya. Mega anakna berhasil maneng saliweng kampong. Engkana Kutega pole tulili. Tempona ipamadang. Engka maneng maddeppungeng, mabiasa makkedani madeceng to amatengenna yanu, magi na madeceng makkeda madeceng, engka maneng anakna maddeppungeng, belum tentu. Magai, nasaba mega anak-anak makkukkoe. Magi nengka maneng maddeppungeng tempona ipamadang to matuanna, italahungi memang iko anrinni makkeda lisu no minoni ma bagaimana? Bicannya de bidang, iyaro de nalesu. Iya. Tania amadanganna to matuanna nalisuang. Aga pale palisui. De tu tawamu ko de mulisu. Iko tanyangka. Mabarakka aga anak makku muliling. Engkani to matoawe melo masara tubuna nyawana kelana kamarae. Engka mati ma bagaimana ko? Orang tamue. Iya. Degaga barakka. Hadirin hadirat jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada ulama yang mengatakan bahwa ternyata cara Allah bersalawat kepada hambanya adalah dengan memberikan keberkahan, termasuk umurue. Pekkogi carana barakkakenna umurue? Wedding jaji de to metta tori lebo'na iya tanewe. Neka mappulu taunni mateta, simata madeceng rampe-rampeta ri paddimunritta. Buruni buku-bukutta. De nengka narampe majake tauwe, decetta bawa simata colo. Mabbarakka umuruni tu tauwe, campami to ko lebo'na tanae mabbarakka. Mega to tau. Metta ladde to kota lebo'na ye lino. Siminggu matena. Samanna de nengka natu. Yallupai. Engka mo yengngerang. Ye nengka nayanu, marocani jama-jamangnge. Ye nengka rukkang kai. Ye nengka anu masalah, engka tikutu. Degaga barakka. Jadi sekali lagi, to engkai sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala bahwa musibah itu adalah sebuah ketentuan. Degaga anu kennaki ri lebo'na tanaewe sangadinna elo ulena Puang Allah Ta'ala. Degaga anu kennaki lebo'na tanaewe sangadinna pole Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala de na mungkin napatujuki anu de napasokinnawa narekko de tulle mpawai. Puang Allah Ta'ala pancajiki, Puang Allah Ta'ala naisseng kemampuatta idi rupa tauwe. De nakkulle Puang Allah Ta'ala napatujuki paccoba narekko de yulle pawai. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Pura de ipawareki sedde rupa tau. Pura sajana Puang Allah Ta'ala anu mawarre. Narekko de nulle mpawai, pasti nulle mpawa. Hanya saja magi nama biasa tauwe matunda-tunda nasaba de nasabbara. Ini yang pertama. Yang kedua, janji Allah menurut sebagian ulama adalah warahmah. Namaseki Puang Allah Ta'ala. Narekko isabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, insya Allah pammasena Puang Allah Ta'ala. Rahmat dan rahimnya Allah. Kalau kita berbicara tentang kasih sayang Allah, ketika kita menelisik kata Bismillahirrahmanirrahim, yang setiap waktu, setiap hari, kita tidak pernah tahu berapa kali kita ucapkan. Ternyata penafsiran ulama, kalimat Ar-Rahman dan kalimat Ar-Rahim adalah dua kata dari sumber kata yang sama. Magi pale Puang Allah Ta'ala, ada kata Ar-Rahman, ada kata Ar-Rahim. Ternyata Ar-Rahman, pammasena Puang Allah Ta'ala, yetu nawereng maneng sininna anu ripancajiwe. To matinulu massempajang, to makuttu massempajang, engka maneng sifat Rahmannya Allah. Selleng de naselleng, sifat Rahmannya Allah tetap ada. Naekia sifat rahimnya Allah tidak diberikan kecuali kepada orang yang beriman. Pammasena Puang Allah Ta'ala nawereng maneng. Tetani mabiasa tauwe. Maneng ka dalle'na yanu. Samanna de nenre na matinulu majjuma, engka mati yanu liwa kuttuna majjuma, maneng ka pade makessing ita pakkalinoanna. Itu sifat rahmannya Allah. Neki yalenni ko, yalenni ko lino. Jangan pernah berharap lagi sifat rahimnya Allah di akhirat. Yaleng maneng, benengi riti Puang Allah Ta'ala pappada akkada-adana itu patauwe. Nulle napesuruki Puang Allah Ta'ala makkada tarima maneng memang ko lino, tapi aja mutaja. Salah sini kutu. Kenapa? Sifat rahmannya Allah ada, akan tetapi sifat rahimnya Allah hanya khusus kepada orang yang beriman. Yang ketiga janji Allah adalah wa ulaika humul muhtadun. To engkewe sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, orang itu akan diberikan hidayah di dalam kehidupannya. Ketika kita berbicara tentang hidayah, maka kita akan berbicara tentang persoalan hati. De gaga seddi rupa tau mulle pakedoi atinna pada-padanna ripancaji, narekko tania Puang Allah Ta'ala pakedoi atinna itu tau. Persoalan hidayah adalah persoalan hati. Makanya apatiroangngi pole ko Puang Allah Ta'ala. Tugasta idi rupa tauwe hanya mengingatkan, hanya amar ma'ruf nahi mungkar. Tugas kita hanyalah ta'awanu alal birri wat taqwa. Situlu-tulu ri decengnge nennia ametorengnge. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Aja to situlu-tulu ri dosaiwe nennia assipubalingengnge. Neekia pakkedongenna atiwe pole ko Puang Allah Ta'ala. Namo maga bateta makkareso melo padecengi sedde rupa tau. Narekko tannia Puang Allah Ta'ala pakkedo atinna, de namungkin kedo atinna iyatu tauwe. Riwayat yang sering kita dengar, bagaimana Rasulullah bersedih. Ipamadangi amurena Abu Talib yang memelihara Nabi mulai umur 8 tahun, yang mengajarkan Nabi berdagang, yang ke mancaji pallapi arona Nabitta, naekia mati madangi, de nengka napuada dua kalimat syahadat bekasi sebelah. Dalam sebuah riwayat, napaddeppe timunna Nabitta ri sidenna cina amureku, tabacami bawa, tapuadami bawa siseng kalimat, dua kalimat syahadat. Iya manganro-anroaki matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sebab mage, iyaro tappe'e, sionropi tellue onrong. Takrir bil lisan, wa tasdiqu bil qalbi, wa jawahir bil arkan. Iyapatu nasukku teppe'na sa tassiddi to mateppe, sionrong maneng iya telluewe. Takrir bil lisan, napaui nasaba lilana, wa tasdiqu bil qalbi, napattongeng nasaba ati, wa jawahir bil arkan, napogau nasaba lanro alena. Paman Rasulullah yang memelihara beliau. Melo mate, de nengka napuada dua kalimat syahadat. Artinya belum pernah berikrar Islam. Ternyata massara tubunna nennia nyawana. De nengka napuada dua kalimat syahadat. Karena memang Allah dalam Al-Quran mengingatkan kepada Nabi, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Innaka la tahdi man ahbabta. Majeppunna iko Muhammad, de mulle tiroangngi tau engkaewe mupoji, walakinnallaha yahdi man yasha. Yakkeppa Puang Allah Ta'ala natiroangngi tau engkaewe napuelo. Makanya idi rupa tauwe ri lalenna atuo-tuongetta de naweddikki patturennu. Narekko engka tu liwa jana ampena de naweddikki patturennu. Nasaba baja sangadi wedding jaji ipakedo atinna ki Puang Allah Ta'ala. Inilah tiga janji Allah bagi orang yang bersabar dengan musibah yang diberikan oleh Allah dalam kehidupannya. Berikutnya adalah, katakan tadi, kematian adalah sesuatu yang pasti. Al-mautu baban wa kullu ibna Adam dakhilahu. Amatengengnge seddi babang, seddi pintu, na sininna ana eppona Adam pasti naulai iyaro babangnge, de gaga laleng de, hanya carana tauwe mate maddupa-rupang, nekia amatengengnge seddi bawang. Maddupa-rupa carana mate tauwe. Nah, agama mengajarkan bagaimana semestinya kita menghadapi kematian itu. Dan salah satu yang perlu kita perhatikan adalah sarekkuammeng seddiewe umma selleng naccappuri nasaba deceng ri lalenna atuo-tuongenna. Bagaimana caranya? Dalam sebuah riwayat dikatakan, "Laqinu mautakum bila ilaha illallah." Lalengengngi narekko engka to madammu nasaba kalimat la ilaha illallah. Yang kalau kita hubungkan dalam riwayat yang lain, tadi hadis malebbina Nabitta, nigi-nigi tau naccappuri kedo lilana nasaba kalimat la ilaha illallah nappa mate, harangi apinna ranaka manre iyatu tauwe. Hanya saja memang narekko ipamadangngi tauwe, konitu malemma ladde nonroi apusangeng maraja idi rupa tauwe. Malemma ladde nasaba magai, tennia bawang keluargata lalengengki kalimat la ilaha illallah. Naekia engka tu iblis, engka setangnge ri seddeta. Makanya sebagai keluarga anak, makanya agamata napagguruki. Narekko engka tu madang, addeppeki ri seddena, nah, tapodangngi makkeda la ilaha illallah, talalengngi, naekia de nawedding maripala, sebab ketika orang dalam sakarat itu pasti sulit berbicara. Sebab mage iyaro nyawewe nagetta Puang Allah Ta'ala, nagetta malaika pole yase. Makanya ketika ada orang yang meninggal, yang paling pertama dingin adalah kakinya, nasaba iyaro yolo lennye nyawana. Ditarik sampai ke lutut, ditarik sampai ke pusat, ditarik sampai ke tenggorokan. Inilah yang dimaksud hadis Rasulullah, "Innallaha yaghfiru dzunuba hatta ma la yugargir." Majeppunna Puang Allah Ta'ala naddampengengngi dosana atanna gangka muninna galaggana. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga to degaga atassalanna, degaga to degaga dosana. Makanya Rasulullah mengingatkan, "Wa kafa bil mauti wa iza." Dalam sebuah riwayat yang lain dengan redaksi yang sedikit berbeda, "Wa kafa bil mauti mau'iza." Mamadaini tu amatengengnge mancaji pangaja. Mamadaini amatengengnge mancaji pangaja. Alena silessuretta. Saya katakan tadi di awal, takziah itu lebih kepada orang yang ditinggalkan. Termasuk bagaimana maut itu bisa menjadi nasihat bagi kita. Taitani keluargata. Tungka-tungka wettu, piteng sija selletta lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tipancaji pangaja. Aga natiwi lao ri kuburu'e. Aga nasibawangeng lao ri kuburu'e. Aga to newa sibawaki lalenna kuburu'e. Dalam sebuah riwayat dikatakan, narekko engka to mate, lao ri kuburu'e tellu mantarai. Naeka lisu dua monro ceddi. Aga mantarai? Ahluhu. Narekko engka keluargana, mangantara lao ri kuburu'e, naekia namo maga napojinna keluargana, de' to namuki pasilemmu. Lesu iyaro. Wa maluhu, narekko engka kendaraanna, wedding jaji macce, engka motoro'na wedding mangantara lao ri wirinna kuburu'e, naekia lesu iyaro. Wa amaluhu, nennia amala'na, iyaro wa yabqa wahid, naseng Nabitta, monro ceddi, lisu dua monro ceddi, aga monro? Amala'na. Pancaji pangaja iyaro. Ternyata, kan tetapi harus diingat, ternyata agama tidak pernah melarang kita untuk mencari harta. Agamata de' naleccaki sappa warampara. Agamata de' naleccaki sugi. Agamata de' naleccaki makkareso. Ayat yang sering kita sampaikan, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah fazkurullaha katsira." Fa iza qudiyatis salah, narekko purani mupasilennereng sempajangnge, fantashiru fil ardi, tabbarino ri lebo'na tanaewe, jokkano ri lebo'na tanaewe. Jadi agamata de' tutu nasuroki ko tuttu masigi e monro. Mappammula subuh lettu subuh, pema ko tuttuki baja se'na sujadangnge melo doang. Eh, Puang, engkaro pangempakku, loka manre bare bolu, talisaki pangempak, de' na mungkin. Engkaro galukku, Puang, engkaro dare'ku, Puang, loka manre baralle, naekia kumi mesa na sujadangnge, de' gaga tau jamai. Kenapa? Karena ada yang namanya ikhtiar. Ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qudiyatis salah." Narekko purano massempajang, "Fantashiru fil ardi." Tabbarino ri lebo'na tanaewe, jokkano sappai. "Wabtaghu min fadlillah." Tuntu'i, sappai pallebbireng yang engkae pura napassadia Puang Allah Ta'ala. Ada ulama yang menafsirkan kalimat al-fadl dalam ayat ini ditafsirkan dengan kata ar-rizqu, dalle. Makanya dalam bahasa agama ternyata rizki itu adalah pallebbireng, al-fadl. Naeka tengngerangngi. Sambungenna ayat Puang Allah Ta'ala, "Fazkurullaha katsira." Narekko musappai dalle'e, arengngerakki ri Puang Allah Ta'ala, nasaba arengngerang mega, aja takkalupa, nasaba narekko tallupai Puang Allah Ta'ala, mabiasa tennya hakta tangalai. Narekko tasappai dalle'e, aja to takkalupa, nasaba konitu mabiasa mega bali bola mappalecce watasa'na tanana bali bola, nala watasa'na. Saba magai, engka nasappai dalle'na, nalupai Puang Allah Ta'ala. Konitu mabiasa manana anak darata yang alai nasaba isappa dalle yang lupai Puang Allah Ta'ala. Konitu mabiasa agaganna tau iparikanto nasaba magai, isappai dalle yang lupai Puang Allah Ta'ala. Padahal lagi Puang Allah Ta'ala narekko tasappa dalleta, "Fazkurullaha katsira." Arengngerakki ri Puang Allah Ta'ala saba arengngerang maega. De' naccaki agamata. Sappa warampara, naeka parelluki marengngerang. Parelluki ipancaji pangaja mating aga natiwi iya. Ini yang saya sampaikan. Harta itu hanya tiga. Yanre nancaji rota, ipake naburu, yassumbangeng ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro bang punna-punnata, degaga lainna. Jakki taseng idi punna narekko engka dita maddatu juta ko bangnge, belum tentu idi punna. Jakki yasengngi aleta punna narekko engka galutta maddatu hetto, belum tentu. Engka lakarata maka lo, belum tentu. Nasaba magi, amatengengnge degaga misseng. Lesuki pole konrongnge, engka kariba baja kematian. Ternyata, idi siladde paddeppungengngi waramparangnge, turung pale buse'ta sappai, de' to makkada esso, de' to makkada wenni, de' to makkada halala, de' to makkada harang, ikaro maneng. Ternyata, baja sangadie leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, depa namarakko pattimpuna kuburu'ta, dena nasewa ada anakta mappada burane gara-gara waramparang engka risalai maga nacilaka. Harta itu adalah bagian dari sesuatu yang harus kita ikhtiarkan, yang harus kita cari. Niki aja nakenna waramparang yang lupai Puang Allah Ta'ala. Agamana Puang Allah Ta'ala dari sisi harta engka ibadah, zakat, sadaqah, infak. Niki aja nakarena yang lupai Puang Allah Ta'ala. Aja nakarena iyaro to sisala-sala, aja nakarena to sipekkatangnga, aja to gara-gara iyaro degaga te silessuretta iye wasicoco. Niki yang dipancaji waramparatta, taqarrub ila Allah, semakin dekat kepada Allah. Tali pangaja, ternyata aga natiwi lao ri kuburu'e. Engka waramparanna ke lesu. Mau dijaji maka lupu bulana nekia. Tette kaci walungeng, degaga laleng. Makanya wa kafa bil mauti wa'iza atau wa kafa bil mauti mau'iza. Kemudian berikutnya adalah yang ke perlu ipancaji pangaja, mancaji ade ri seseta, walaupun mungkin sudah banyak yang tidak lakukan. Naiki mancaji ade biasa idi kugi, narekko messui ujue pole ri, aga senna lo, pole laleng, itaro ku ulerengnge, yakka wekka tellu. Kumo pura tauwe. Biasa mopa. Nah, itu Bukan syariat sebenarnya. Kalau kita cari di mana pun itu tidak ada tertulis secara rahasiakan. Tapi apakah salah? Apakah salah? Hanya saja masalahnya sekarang adalah idi to rimonriewe. Mabiasa ladde narekko engka najama to riolota, ulina yala jama-jamangnge lennye lise'e. Iya. Pada-pada ni ko to mappacci narekko to dampenni ki. Biar to menre mappacci, aga hikmana makkukue. Iro tarotaki bawa jarina bottingnge degaga. Padahal riolo aga, sininna to menre taroi pacci limanna bottingnge, pasti engka pangaja nawerengngi. Ye idi de. Menre bangi rotaki salasai. To lisu, aga mau pangajarangi bottingnge, degaga wita mi tena taroi jarinna. Iya, sama dengan mengangkat. Dalam kitab fikih tidak ada sedikit pun. Nasaba mage kewajibanna to tuo ko to matewe aga bawang. Icemme siba madeceng, iwalu, isampajangi. Ilang masalah sendiri kewajibatta. Makanya berdosa seddi kampung, madosa seddi kampung, narekko engka tau lele ri pammasena, de mana gaga to missa cemme, de mana gaga palungi, de mana gaga sampajangi, de mana gaga lemmai. Madosa seddi kampung itu nasaba mage fardu kifayah. Naekia narekko engka mo seddi, engka mo imam macca, leppe manengi dosana seddi kampung nasaba engka mo to macca. Engka mo jamai. Kenapa? Karena ini fardu kifayah. Tapi kenapa diangkat? Ternyata to panritata riolo magi nappalalongengi. Walaupun tidak ada dalam buku fikih, ternyata hikmahnya begitu besar. Mabiasa narekko yakka wekka siseng, engka to gora, simi napakkampongnge. Engkani kasi ri laleng, ri yase'na ulerengnge. Sebelum itiwi lao ri kuburu ilemmai. Narekko engka pura napeddiri atinna, baik pangkaukenna makkotoparo pemeng ada-adanna, taddampengengi, aja nakusimunrinna Puang Allah Ta'ala to makara-kara. Dosa kita kepada Allah mudah sekali. Jadi bakkuncinna. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Seddi basara'na, naddampengekki Puang Allah Ta'ala dosata. Taubatan nasuha. Dalam sebuah riwayat, kata Nabitta, benengnge engka tau egana dosana, nennia atassalanna, pada-pada egana busana uwaina tasi'e, namu iyero naddampengetto Puang Allah Ta'ala, narekko engka mui toba tongeng-tongeng. Ini dosa yang ada hubungannya dengan Allah. Persoalannya kemudian adalah, maga dosata ki bali bolata, maga dosata ki seddi selletta, maga dosata ri sikamputta, maga dosata ki sirassuretta, pura de'na addampengekki Puang Allah Ta'ala, sangadinna puraki mello addampeng massa ri tu pura yonroi madosa. Makanya itulah hikmahnya kenapa diangkat satu kasiseng. Yang kedua, mabiasa narekko yakka engka tau gora, siapa tau engka inrenna lapong to mate, makkukue tanggunganna paddimonrinna. Yang ketiga, siapa tau engka pura mangkalinga engka pasanna lapong to mate, engka wasiatna pura napau, narekko tania tau untuk adoraka. Parellu ipalettukeng makkeda engka tu pasanna yanu tempona tuo. Parellu. Kecuali untuk kedurhakaan, la ta'ata fi makhluqin li maksiatil khaliq. Degaga atturna punna seddi ata, narekko iyaro aparentae untuk adoraka ki Puang Allah Ta'ala, la ta'a. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sekali lagi, pancaji pangaja keluargata, Pak Samir, makessingngi ajokkengenna. Saat ini beliau ada di alam barzah. Al-barzah itu pemisah. Alam kubur itu dalam bahasa agama dikatakan al-barzah, pemisah. Kenapa pemisah? Pemisah antara kehidupan akhirat dan kehidupan dunia. Nasaba magai, engkai mattajeng ri lalenna kuburuna, gangka ipamatina maneng sininna tauwe, nappa ipassamang manekki ipatokko. Makanya dikatakan alamul barzah. Ada juga ulama yang mengatakan bahwa al-barzah itu sejatinya adalah kiamat kecil. Yang terakhir sekali, engka keluargana nasalai, engka sumpulolona nasalai, terlepas dari perbedaan pendapat. Saya tidak berani memasuki hal-hal yang sering jadi perdebatan. Tapi hanya memang selalu disampaikan dengan segala hormat. Narekko pale de tapegau idi, aja tapassali tong tapegau i. Misalkan hal kecil yang kema biasa sisala tau kunnu de na kunnu. Maloppo bismillahna, de na maloppo bismillahna, miraje, de na miraje, de na mauli. Narekko pale de tamelo mammiraje idi, de tamelo mabbarasanji, ajjana tabbarasanji. Ceddi bapparellauku aja tapassala-salangi tu mabbarasanji. Ko pale de tamelo idi mammaulu ajjana. Neka aja tosi to makkeda madosa pammulue. Kan itu logikanya kan begitu. Nasaba narekko melo ya pangewa, de gaga capana pangewangengnge. Narekko pale de tamelo kunnu idi ajjana, neka narekko tosi makkeda de nasasampajana to kunnue. Kan begitu. Imam Abu Hanifah kan tidak kunut, Imam Syafi'i kunut. Neka nasaba pakkalebbina pada-pada naripana to panrita, menurut riwayat, Imam Syafi'i narekko jokki mabbanni ko bolana Imam Abu Hanifah, maccede na kunnu Imam Syafi'i nasaba nahormati punnana bola. Imam Abu Hanifah narekko najokkaiwi Imam Syafi'i, maccekkunna nasaba nahormati bolana bola. Nah, bagaimana kadar keilmuan Syafi'i, Imam Syafi'i dan Abu Hanifah? Ya ini, napi ceddi bu ibaca, maraja pengeluaran, makanya sulit ya. Makanya saya tidak mau masuki ranah perdebatan seperti itu, hanya saja parellauku. Ko pale de tamelo idi pegoi, aja tapassali engka anu engkena pego tau selama engka dasarna. Yeko de dasarna de tosi tu nawedding. Pada-padana denre, ko de tu melo mammiraje idi ajana, aja tosi tu makkada madosa mammiraje. Nah, sama dengan baca-baca. Karena kalau kita mau turuti, termasuk makan di rumah, apa ya, orang yang berduka itu haram ya, haram. Jadi, iko minum kamu tuh haram, minum ya, haram. Ya, makanya saya katakan, ko de pale tamelo idi ajana, naika aja tapassali anu engkena pego tau. Nah, kita akan masuki bahwa menurut topanritata engka yacceri, idi tau tuoe engka mopa wedding riwerengngi lapong to mate, nekke aja natabale, to matewe de natu gaga wedding nawerengngi tau tuo. Sebab mega to tabale makkukue. De nisseng melo doangngi to matena, alena tosi jokka melo asugireng ko kuburue. Aga nalo malakki iyaro kamase. Na alena mani mattajeng iyaro. Iya kan? Ale. Pole massempajang asara lettu iko bolana, mapeddi appunna anakna, nasengngi lato'na peddiri appunna, mana ero mappulo taungngi matena. Manengka lato'na, manengka nenena lo peddiri appunna, na tempona mopa tu liwa'na pojinna appunna, manengka mati mani lo. Nalo kalili. Nah, makanya sekali lagi ada tosi natabale jama-jamang. Nah, makanya ada hal yang masih perlu kita lakukan. Sekali lagi dengan segala maaf, terlepas dari perbedaan pendapat. Lettu ga yarega na de, nasaba makkukue de naga engka na to de namelo mangaji to mate. Sama magi de nalettu, ku pole de nalettu, tahu aja lettu mangaji to mate aja na. Neke aja tosi tapassali mangaji. Iya, setidaknya begini, ko pole de nalettu appalanna, tahu de nalettu. Neke pasti engka appalanna lolongo pangaji. Kan begitu. Ko pole de nalettu. Tapi kan persoalan lettuna de engka urusanna sibawa Allah Ta'ala iya. Tapi setidaknya, ko engka pangaji, ko de pole nalettu appalanna taroni, neke tette engka appalanna lolongo iya pangaji. Ya kan? Jancinna Nabi kan begitu. Setiap kita membaca satu huruf itu kan ada pahalanya, setidaknya. Termasuk narekko mappadaki pengaji, iniakangi passidekka, itu akan dapat pahala sedekah. Nah, makanya sekali lagi aja maladde ya pengewangi, nasaba deka kecappana. Dan saya juga orang yang tidak suka berdebat. Dan saya sering katakan bahwa begini, narekko engka tau maraja pangewang, mabiasa ko baca, nasaba magai, mabiasa narekko dena napada-pada, napego alena, napego salah-salahni. Padahal mega ku lalenna agama, coba doa iftitah, ibu-ibu, maaf, sedikit lagi, doa iftitah yang kita baca coba. Doa iftitah itu tidak pernah dilakukan Nabi. Neke magi pole na mati sunnah ibaca idi ko massempajang ke. Nabitta ko massempajang parellui, laingi doa iftitah ko massempajang parellui, letto doa iftitah nabaca narekko sama wenniwi. Massempajang sunnah, letto doa iftitah Nabitta ko massempajang ko essoi, letto doa iftitah nabaca Nabitta wenniwi. Jadi, nakko ceddi bawa doa iftitah isseng, engkani yang kali ini, yang kali ya, itu massempajang. Dena napada-pada baca, dena kena sempajanna. Padahal engka hadis iya napalalu. Nah, makanya ada hal-hal yang memang dalam hal furu'iyah, dalam hal cabang tidak bisa kita perdebatkan. Jadi, engka wedding popa napegau pada menurut otomatis. Yang pertama, menurut anda gurutta, tello doangngi ki Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi ipake palangi sininna amala yang kena pegau tempona tu. Yang kedua, sarekkuammengngi yello doangki Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi ipalleppingengngi appalanna sininna amala madecenna tempona tu. Kenapa? Karena kelipatan pahala itu urusan Allah. Kelipatan pahala itu urusan Allah. Kalau kita mau kiaskan ke dalam bagaimana ketika kita menyumbang, ko to massumbangki masigi, mabbere ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, massumbangki ri rumah-rumah tahfiz, rumah panti jompo, panti asuhan, madrasah dan sebagainya. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudaifu liman yasha. Akkalebarekenna narekko to mabbalanca awarang parata ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, kamasali habbatin, pada akkalebarekenna narekko to taneng seddi licek-licek. Narekko melo bettuang seddi barelle, narekko iyaro barellewe narekko cokkoi, mancaji pitu takke, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, tungke-tungke tasitakkewe 100 licek-licekna. Artinya engka jancinna Puang Allah Ta'ala bahwa pahala bisa berkelipatan 700 kelipatan. Bukan hanya itu, wallahu yudaifu liman yasha. Yakkeppa Puang Allah Ta'ala, napalleppi menurut engkae napuelo Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga yang harus kita lakukan adalah, siapa tahu alena silessuretta lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engka dosana, engka atassalanna, pura napegau, de nasempa toba na inappa mate. Bello doakki ri Puang Allah Ta'ala, e Puang, taddampengengngi dosana yang ke pura napegau. Kemudian, tewi siwolong-polong madeceng, tongkeng newa siwolong-polong madeceng tempona tu. Ini yang bisa kita lakukan. Aja tosi na idi denre jokka mellau. Aja tosi, terutama tempona wettu nomoro, mega ladde jokka mangambala. Aga to sini ero tulisanna kubur elo missengngi nomoro e kamase. Iya, engka ga hapalopenna ti? Engka ga bobbo'na ti? Makanya hal-hal seperti ini, kenapa? Karena ini persoalan keyakinan. Dan mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala pada nainriki, napattugengkengi teppe yang keri lalenna atitta, napancajiki tau metau tongeng-tongeng ki alena. Jancinna Puang Allah Ta'ala, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Lau anna ahlal qura, benengnge sininna pabbanuae, sininna pakkampongnge, amanu wattaqau, pada mateppe'i nennia pada meto manengngi Puang Allah Ta'ala, la fatahna alaihim barakatim minas sama. De' tenri timpa'na barakka yang ke pole ri langi paturungngi ko linoe wal ard. De' narekko mateppe mo pakkampongnge nennia pada meto'i, narekko ero barakka ke wana tani nabukka Puang Allah Ta'ala napenre ko lebo'na tanae. Naika de', walakin kazzabu, naseng Puang Allah Ta'ala. Mega to mappaballe, mega to de' nasukkuru, mega to matunra-tunra, mega to de' nasabbara, de' namateppe, de' nametau, fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Ipatujini pada-pada toha engkai pura nakkaresongi limanna. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan alena silessuretta Pak Samir, ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, pacakari kuburu'na, ritaro ri onrong kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, dan insya Allah keluarganya akan menyusul, pasti akan menyusul. To sirenreng matu maneng tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala pada toa yang ke pura najjancingeng Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.